Solid North, anya digiti paborito maawagas tapnon kontraen tinapudot a panyempo. Digiti sumagmamano, sigurado at turungyan da digiti kadandanuman tapnon agpalamiis. Yan no saan pay laing nga kabaelan at turungyan digiti pagpanpanakkel ti probinsya a Karayan ken Kabaybayan. Saan ang problema? Gapot na within reach laing digiti sumagmamano a klase ti refreshment kas ti Pinoy favorite a halo-halo. Kapada tinabaknang ken colorful Filipino culture, digiti abaso ket napnuan rekado ken maris. Arig na, at dabukod da a fiesta. Gapot halo-halo at paborito ni Jamika tunggal sumreken ti summer season, na panunutan na nga isunan a mismo ti agtempla ken aglako kadaytoy pagpanpanakkel digiti Pilipino as summer in a cup. Ti pagtagilakwan na paya mismo ti agar-aramid kaditi dadduma a ramenda. Ti pagdumaan lang ti ordinary halo-halo, DJ templa ti gatas ni, and then DJ bukod mi nga recipe nga leche plan at saka jay ube na. Tapos adati caramel na nga ikipan mi sir. Dati halo-halo ket parte ti kultura tayo nga Pilipino dati Every summer season ket dati talaga ti anak kanya tayo mangpukpukaw DJ bara ti bagi tayo na summer season is. Summer Titawen 2023, dirogyanan ni Jamika ti aglako ti halo-halo. Babaen ti panangdengeg na ti suhestyon digiti customers na, ininot na ana perpekto ti bukod na a version. Iti medlaksid nga adon ti nagbaliwan ti presyo digiti magatgatang, sumagmamano kadakwada ti nanginginan, kang runaanen itang agtultuloy ti oil price hike. Desidido ni Jamika nga agtalinaed a 60 pesos laeng ti maysa a baso, tapnon abot ng masalata ti halo-halo da. Bali, ever since talaga nga nag-start kami, sir, iso talaga presyo min, sir, oray ngimina, dagiti magagatang ita, sir. Hang kami nagpangina, sir, kasi ti pampanunutan mi nga min, sir, ket tay budget dagiti aggatang. Especially, sir, adu nga ubing ti umay aggatang from school da. Syempre, dagiti ubing, banasan dagiti agub-obra, nga budget lang ti balon da, kwarta da, allowance da. Iyan anay da lang, dagita ti pampanunutan ni sir. Hanga bali nga basit lang ti kumapet, at least ket aduda nga mangtangkilik deti nga produkto mit. Makuna naturalen kaditi Pilipino ti addaan ti sweet tooth. Ngem ti palagip digiti health expert, hinay-hinay laeng ti panang konsumo kaditi nasasabit a makmakan tapno maliklikan digiti sakit kas diabetes. Napalaos ti panagyaman na kadagiti sukida, gapot ay isudamet ti katinulungan da ang mangipadamag kadagiti papagayam da ti imas ti halo-halo ni Jamika. Numan seasonal laeng dayti a produkto, dakkel latay ti may papaay ti pamilyada. Yes sir, dakkel mat nga ana sir, tulong deti kanyami sir, aglalo ti inaldaw nga expenses ni, baybayadan ni, dakkel nga ba nag-iso na sir. Solid North, amuyo kadi ati halo-halo ket ad-addapay ang nagbalin ang nalatak, kalpasan ti World War II. No sa dinong ad-addamit ang nagbalin ang mas accessible dagiti ice plants. Iti pa naglabas ti panawen, mabalin ako na ang mas colorful pay daytoyen. No adda iti may sa abanag asaan na nagbaliw, daytoy ket ti makapabang adik na nga ipapaay na. Mark Magdilila, Balitang Solid North.